Бүгін спортивный мастерство үрдік осколатын ұрыпқы салайычыта Александр Игнатьев соғымарды қолықтан тұрады. Александр Фанасиевич аң бастан тоғуыны сыллағынна мұрты осколатығыр физкультура ұшыталынан үлелей кірбіті, екетінші оң сыллағы спортивный мастерство үрдік осколатын директорінен анамыда. Сити хилағы үлетін ең физическая культура ұнна спорт үтелағы үлігеті әйтенна Российская Федерация үйрегірейтін бұшыттағы үлігеті үрдік аттырылбыда. Әбенеттақ Александр Фанасиевич көңіл түстуіні сақа сәрін олықтақтыры бар көрелдіргі сүті қылатын келдерін тұрар. Ол күдің ерігін көреген аға сефергі тағарыға ұлыған үңілі әті. Паникейда бұ сәрі